Helo, sut ydych chi gyd? Diolch. Da iawn. Mae gen i her go ddiddorol i chi i wneud heddiw yma. Os ydych chi'n barod i greu. Ynden. Tybed, os ydych chi tylwyth teg lan fyna? Os ydych tylwyth teg lan fyna yn y bala, Cadi? Oes. Oes, da iawn. Beth amdano chi, y lleill? Oes. Ie, da iawn. Wel, mae dyn ni tylwyth teg fan hyn yn Gaerdydd hefyd. So, dwi wedi mynd ati i wneud lluniau ambell un ohonyn nhw. Ond hyn bethau digon hyll ydy'r tylwyth teg sydd gyda ni lawr fan hyn yn y gardd. A fel y welwch chi, does dim dillad gyda nhw. Maen nhw bach yn borgyn yn eu pants. So, yr her heddiw, dwi'n eisiau i chi, defnyddio un o'r lluniau yma dwi wedi gwneud o'r tylwyth teg a gwisgo nhw. So, ewch mas tu fas i'r ardd, neu ble bynnag ydych chi'n mynd am dro, a casglu stwff. Dail, brigau, blodau, a dwi eisiau chi roi nhw ar y tylwyth teg, a roi dillad iddyn nhw, falle cefndir, hetiau, a denydd, beth bynnag i chi moyn. Ewch yn crazy. Pob lwc i chi gyda'r her, a na i weld chi nes ymlaen. Hwyl! Hwyl! Hwyl!